Crunchy. Mas lalong malaki na, no? Close. Kunti na lang, no? Sige, laki mo. Close. Nabubuka niya. Porque hindi mo pwede man open. Ngayon, Close. Pwede naman bro. Mag-crack pa. mag-click. Sige. Meron pa, no? Wala na rin. Kasi dahan-dahan lang ginagawa nito. Sarap dito. Bisita sa Areglas. Sabi ko kay Kuya dito bro. Parang after din. Sabihin, no? Agaraguramente. Yeah, sina. Nakasong na yaman. Darat, malarga, ha? Kasama. Ah, Ikaw daw sige. kung mag-click Oh? pa. Mag-click na? Wala. Head ako? Katanggal. Hindi na sure na. Sige, dyan Tapos pa. na pa din si ito. Okay, yes. Okay na? Okay na. Hindi na takot. Nisita lang naman ice cream.